Шарик! Эйиэхэ мас такайыт диэн эппитим уонна олоппоһу оҥор диэн барытын биирдэ диэбэтэҕим ээ. Кыыһырыма матроскун, туохтан саҕалыыры билбэтэҕим, ол иһин барытын биирдэ уурдум. Эһиэхэ шаар баара буоллар, бэйэн толкуйдуурун ирдэниэ суох этэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда буолуохтун, табаарыс Бечкин. Шаар баарын баар. Ол эрэн туох да туһата суох. Шар диэтиҥ да. Соторутааҕыта дьикти малланным. Тугу эрэ талыахтаах түгэммэр тута киниттэн ыйытабын. Куруук көмөлөһөр. Ээ, наһаа дии, мээчиктэн ыйыттыбыт эрэ. Төбө диэн баар дии, төбө. Тай Печкин, ити хайдах үлэлиирий? Олус судургу. Ыйытыккын биэрэҕин, тугу талабын диигин, отто кини хоруйдуур. Шарик бүгүн ити табуретканы оҥоруохтаах дуо? Хоруйа бу баар. Оҥоруохтаах эбиккин. Оҥордоххуна, куһаҕан содуллаах буолуон сөп. Шарик, өскөтүнэн өрөмүөҥҥүн саҕалаабатаххына, дьэ куһаҕан содул онно баар буолуо. Шарик! Тай Печкин, миэхэ эмиэ маннык шар аҕалыан да. Шарик, тугу дьаабыланаҕыный, а? Мин шартан ыйыппытым. Аанынан киирэбин дуу, түннүгүнэн дуу диэн. Итинниги тоҕо ол ыйытыахха нааданый? Буккуллубатаххын да? Мин буккуллубатахпын да. Ух. Шарик, тоҕо хаарыан оҕурсуну барыыгын? Мин шартан ыйыппытым. Сыалай оҕурсуну сиэхпин сөп дуо диэн. Шар суох диэтэ. Тугу да өйдөөбөтүм. Уу тоҕо мыылалааҕый? Мин ууну убаҕас мыыланы кытары буккуйбутум. Илиини тута илитээри уонна мыылалаары. Шарик, хайдах буолаҕын? Мыыланы хайдах сайҕыыбыт? Ой! Ээ, ыйытыма даҕаны, ити шаары бүгүн суох оҥорботохпутуна, сарсын биэдэрэлэртэн аһыырбытыгар тиийэбит. Эбэтэр тииспитин майыныаһынан ыраастыахпыт. Ыйытыма даҕаны. Шар, шарик, мин шарикым. Шарым, мин шарикым. Матроскун, тай сүтэр! Шарикпын көрбүккүт дуо? Көрөн, чемоданын хомунан барбыта, миигин акаары ыйытыктар сордоотулар диэбитэ. Шарик, шаргын кэлин көрдүөхпүт. Кэл, олоруҥҥун аһаа. Сатаммат. Шара суох ханнык атахпынан түһэрбин билбэппин. Хаҥас дуу, уҥа дуу? Шарик, арай таларгар бутерброд көмөлөһөөрөй? Боруобалыахха сөп. Шар, э, ой, сыыһа бутерброд. Ханнык атахпынан түһэбиний? Хаҥас дуу, уҥа дуу? Таай Сүөдэр, хоруйдуурун курдук сахсыйан биэр. Мин эйигин бэйэҕин сахсыйыам. Мэйиин оннугар олорорун курдук. Түксү, тулуйарбыттан аастым. Дьыалам хара баһаам. Матроскун, шарын төннөрөрбүт ордук дуу? Өссө дии. Аҕыйах күн олорон толкуйдаатын, биһиги даҕаны сынньаныахпыт. Арай нэдиэлэни быһа инник буоллун. Эбэтэр өссө Чэ сөп, ол эрэн мин чааскылары уонна тиис суунар паастаны кистиэм. Шарик, шарын ханна баарын билэбин. Алыгын, ити биһиги суруйан кистээбиппит. Быһаарыныыны бэйэҥ ылар буоларын курдук. Шарик, быыһаатыҥ дии. Махтал. А? Хоҥ да мэйиигин Шарик. Ити табуретканы оҥорботоххуттан сылтаан, Таай Сүөдэр улаханнык эчэйэ сыста дии. Сөпкө этэҕин Матроскун, хоҥ мэйиибин. Дьэ, хата биирдэ сөпкө эттиҥ дии. Анынаар эйиигин эрэ истэр буолабын. Шарик, кэн сыыһа өйдөөтүҥ. Матроскун, бастаан тугу гынабын? Бутерброд сиибин дуу, чай иһэбин дуу? Бастаан чай дуу, бутерброд дуу, матроскун! Чай дуу, бутерброд дуу, матроскун! Ити аата дьыала шарга буотах, шарикка эбит дуу?